Haleluya. Se hi la ku sungula laha mi nga ta mi karhi mi fambisana na hi haleni Maxwell wa ka Khosa. Amen. Kusuka ka Mageva. Haleluya. Haleluya. Se mi nga hlamali ngopfu. Haleluya. Ni lo poniseriwa endzeni ka yindlu ya haleluya. Amen. Haleluya. Se hi ta ya sungula hi ndlela leyi ku ri swilo hinkwaswo swa hina swi ta hi fambela kahle, hi fanekele hi rhangisa hosi Xikwembu emahlweni. Amen. Haleluya. Ni ta kombela munhu un'wana na un'wana hi ku titsongahata kusuka ka lonkulu ku ya fika ka lontsongo, kumbe kusuka ka lontsongo ku ya fika ka lonkulu, hi ya tlakuka hi milenge hinkwenu, hi kombisa ku xixima hosi Xikwembu xa hina before ya sungula swilo hinkwaswo, ku ri hosi Xikwembu a nghenelela, swi ta hi fambela kahle, hi ta heta kahle, hi nga vaki na tinkingha. Haleluya. Haleluya. Se va ta va hi tekela risimu, a ni tivi ku mina ro risimu ra va ta va hi tekela risimu. Oh, va ri ku fanekele ku wemeni swichala. Se ta ya suma risimu kwahala tendeni, xo ku na na va koho lava kotaka ku suma. Amen. Haleluya. Ivi hi ya suma risimu kwahalani, loko hi karhi hi yimbelela hi ta yima hi milenge, ivi then hi ta ya khongela, khongela haleni. Amen. Ta khongela haleni, hina hi ta va hi tsipe matihlo kwahalani, hi yimisa mavoko, ivi then hi ya khongela Xikwembu a hi pfuna ku ri ntirho wa hina wu ta kota ku famba kahle. Haleluya. Haleluya. Se hi kombela kwahalani lava kotaka ku suma va hi tekela risimu, ivi hi yima hi milenge. Loko va heta laha, ta khongela haleni kwahalani, ku va ku tsipiwe matihlo, tlhela ku yimisiwa mavoko, hi amukela vukona bya Xikwembu laha hi nga kona, hi ta kota ku endla swilo swa hina ka kahle. Amen. Tin'wanyani to fana na va DJ na tipoeme na swiphato swo hambanahambana swi le ka number 6, hi ta swi hlaya. Even then number 7, va ka GCR Agian radio station, i number ya vo yaleyo. Even then number 8 ku va va ka Mbedle, number 9 ku va Ngongoma, number 10 ku va Hakasa. Yeah, so Hakasa. Even then number 11 ku ta va va ka, okay, Doctor Sadiq va ka hambi eParatina. Okay, ni be hi voko. Even then number 12 ku va Triple M, i ti-M tinharhu lava ku nga vona va nga hi endlela siko. Amen, halleluya. Se program ya hina yi ta va ni nga chavi ngopfu loko ni tshinelela halaya, ni chava ku teka khala yin'wanyana. Amen. Khala leyi yi teka ngopfu leswa so leswa so ma swi twisisa ne ka hi milenge hi xixima Xikwembu xa hina hi ndlela yo yaleyo. Motimori vokawe ohle ohle mfundisi Mavundla mara loko vo ku tisela vana lava a va hlayisaka u tshame na vona u karhi u va languta laha u nge swi amukeli, mara yena wa swi amukela. Loko yi kuma va ri kona lani un'wani leswi mara yi na mbilu ya vona. Hey ya manje lava nga kaya ka swona hi yo transport ya siku na siku. Hina hi le kule na lwandle, esiku ni nga ta gada xikepe lwandle ni ta vulavula hi ta ku ni nga heti nkarhi wo leha ku ya mahlweni. Lani hi nga hlaya kona en'wana nte a nga velekiwi hi ku rhandza ka munhu, leswi a velekiwaka yi ri xiswona a hi n'wi hlayiseni. A ni ra nkarhi loko ni vula loko siku rin'wana u ta tikuma u gade fly machine u heleketa mutsoniwa lowu. Siku rin'wana va ku vitana kun'wanyani tiko ra le kule na mutsoniwa lowu, u ya nghenela u ta za u fa u nga nghenanga kona hi mhaka yini ya mutsoniwa lowu. Mbuya n'wana ta ku ya kwini ku hala jona, mara loko a fika ku ntirho wa mina hi lowo i va ku ha ku khensa. A ni ta ku hina vakumi va vana swi nga ha swi cukumeti swi vana leswa hina. Swi lava yini ku hlayisa? Amen, halleluya. Swi lava yini ku hlayisa? Amen, halleluya. Mi nga tshiki tintangu tin'wana kule mi nga ta ka mi nga beki ku kutana movha. Hlayisa, halleluya. Ya. Yeah. Mehe ni lava ku khensa mutswari luya a nga ni tisa misaveni, luya ni tinyungubyisaka hi yehe, luya hlayisekani yi nga ni tekela yena namuntlha a nga mutswari wa vona. Loyi na loko a ri kaya a pfa ku a huma mihloti a rila, a rilela vana va hlayisekani. Swi ni vava ku mhani wa mehe wa ha ri mutsongo, i vava hi vana vo tala lava van'wani va ya ko voho va nga ri ki vana va yena. Ni ti vutisa ku vatswari va vana lava va ri yini, hi loko mutswari wa mehe a pfa a huma mihloti a ku a ni swi tivi ku vana lava ni nga va ndlela yini. Amen. Se ni ri eka mhani mina mbilu ni swi vula swi karhi swi suka mbilwini, mina mbilu. Ende ka leswi mi nge le ku swi ndleni ma ha ri mutsongo ngopfu, ma ha ri mutsongo. Va koho va mhani lavakulu vo tala a va nga ta swi kota na vona leswi mi nge le ku swi endleni. Chief Zumeri, Councillor, Headman, Municipal of Greater Giyani, Chairperson, the founder of Hlayisekani Stimulation and Disabilities, and the co-workers, social workers, and all the disability centers that are here today. Pastors, parents, GCR, Pick and Pay, Boxer, Spa, MMM, lava mi nga yi endla ku namuntlha hi va laha, I cancer. I say thank you to MMM, the power of giving. Amen. So, hinkwenu mi amukelekile, and everyone who is here. Hlayisekani Stimulation and Disability Center is giving thanks to you as for the support that you gave them. So I'll start to present. To the founder of Hlayisekani Stimulation and Disability Center, on the behalf of the special people who made us to be here today, we owe you a debt of gratitude for all that you have done for us. We always miss you when we reach home because we have found a friend, a pillar of support, a caring as a mother, a strict as a father, a disciplinarian, yet you are always approachable and warm-hearted. A beautiful human being. Every time we needed you, you were there for us. We are grateful for everything you gave us. You just didn't take care of us or give us love. You saved us from thinking that we are inferior. You help us to realize being disabled does not mean disqualified. When everyone says we can't, your true determination says we can. Now that we realize that when a man lacks his use of eyes doesn't mean that he lacks vision. We are people with abilities, different abilities, limitation. Now that we have removed this in our abilities, we consider ourselves superior as everyone. We will live in a dignity society and inclusive, because disability is a perfection. If you can do only one thing well, then you are needed by someone. Thank you as a founder, a mother, a teacher, a friend, a nurse, a guide. We were secured under your warm arms. We appreciate every moment we spent with you. Thank you. Ku navela van'wani hi navela ku va swo karhi evuton'wini, van'wani hi navela ku va yini yini evuton'wini, van'wani hi navela ku va na yini evuton'wini. Jaha rin'wanyana na roho ri ve na ku navela loko ri karhi kula. Ku navela ka roho a ku ri ku siku rin'wanyana na roho ri tirha ri jaha leriwani ri ve ri va socha na roho aka tiko leri a ri tshama aka roho. Loko ri ri socha va vuye va huma va ya ematikweni ya le handle laha a ku ri na tinyimpi kona ku ya ringeta ku vuyisa vuhlayiseki etikweni reri va nga va yisa aka rona. Jaha leriyani le kaya leri nga suka kona le ri sukele vatswari, mhani wa rona na papa wa rona. Loko va karhi va ri tisa vuhlayiseki va ri karhi va ri kwale matikweni ya le handle. Eka vavukosi, eka vafundhisi hinkwavo na vayeni hi ku hambanahambana ka swiyimo swa n'wina lava mi nga kona haleni na mi hlekanisa. Mina hi mina Mhloti Nkuna, ni suka a Khensani a xibedhlele, ni tirha kona ta yena. U ta a ri njhani kumbe a ri njhani, i nyiko leyi humaka ka Xikwembu. Ene loko Xikwembu xi ku nyika nyiko yaleyo, xi na makungu lamanene. Rito ra Xikwembu ri ri Xikwembu xi na makungu lamanene hi vutomi bya hina. Makungu ya kona i ku hi humelerisa. Se na loko i kume n'wana wa mutsoniwa, Xikwembu xi na makungu lamanene. Lava vatsoniwa loko va ri karhi va kula, va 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 kha va attenda titliliniki ta ku hambanahambana kwale xibedhlele, va kha va pfuniwa ka ku pfuniwa na vatswari. Itata flame hi karhi hi fambisa program va ri hi mhaka ku sunguriwe leti ma swi twisisa ni ri tona xitiviso lexi hi mhaka ku sunguriwe leti ku ta endliwa mhaka ya kunana ku va ku dyiwa ivi then leswin'wana swo talatala swi ta va swi karhi swi ta ndzhaku. Please ku na vanhu van'wana loko hi tolovele ku loko heta ku dya hi famba. Modimo ukholo lwami ngenyuka. Ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ayo matata ayo matata ayo matata ayo. Mani wa Kangwenya. Swona sweswo. Yimela wa ni yimele yona Triple M S. Hi nga ta laha wanini hi te ku pfuneteni ka charity. A khensa vanhu va tiko hi ti-department na ti-department leswi mi nga tisa swona laha wanini. Hi khensa na vona Maneli va nga hi tisa laha wanini va hi byela ku va na vana lava nga ka stimulation center ku hi ta va pfuna tanihileswi va nga twa ku Triple M yi pfuna ti-events ta charity. So ni twe na vomanana vambirhi lahawani lava nga khoma swona stimulation centers, va ku va kombela ku hi nga heleli laha ka Maneli, na vona hi va pfuna. Va ye va hi rhangisela marito emahlweni, vhele a hi gcini kona la ntsena. Hi ye hi vulavula na vona Maneli ku laha va lavaka ku va pfuniwa tanihi vona, hi ku Triple M i community, kahle kahle yi pfuna community, hambileswi nga ri ku na nkarhi wo leha yi ri lahawanini. U ta hlamusela Angela ku kahle kahle Triple M i ncini. So n'wina vomanana na n'wina mi ta ku pfuniweni. Leswi mi fanele ku mi swi endla, mi fanele mi tsarisa mavito ya n'wina ka vusesi lava va swikipa swa blue, va ta mi byela ku mi endlisa ku yini, mara va ta mi highlighta hi ku everything mi ta yi twa ka Maneli, hi ku vhele ku laveka vo ti-proposal na ntsena. So ni ta hindzisa ka mhani Angela, sis Angela u ta hlamusela swin'wanyana swa kona. Ha khensa ku va mi tiyile mi ta seketela mhaka leyi hi nga yi tela lahawanini, mi seketela na vona vana lavawanini, i vana va hina, hambi ko va ku a ni na yena n'wana wo tani, but loko n'wana a ri so ka mina ni mhana yena. That's why ni ri lahawanini, hi ku ni ye ni thintheka ku kahle kahle i vana lava kahle kahle va fanele va pfuniwa hi government. So a hi tivi ku va khomelele yini, but hina hi ta fikelela lomu hi nga ta fikelela kona. Vona loko se va hetile ku lunghisa swa vona, va ta qhuveka va ya mahlweni. Ni khensa. Ya khensa community hinkwavo lava nga humelela ku fika ka event leyi ya namuntlha. Hi khensa nkarhi wa n'wina ku ri mi fika mi hi sapota, as hi nga fika na hina hi ta sapota vana lava disabled. Hi khensa swinene. So maybe va tivutisa ku Triple M i yini, hi endla yini, hi xavisa yini. Triple M i community lana vanhu va vula ku hi pfunana ku kona financially. Financial kanjhani? Ku fana na xitokofela, loko mu ku sweswi hi ta pfunaneni hi tlanga xitokofela, munhu na munhu i na 10 ya yena lana a nga ta create dream ya yena ku ni lava ku endla so hi mali ya so. So ku joyina ka Triple M i mahala. Hina leswi swi endlaku ka Triple M i ku hi assista vanhu ku joyina njhani, ku endlakala yini ka Triple M. Triple M ri nga vula ku ya fana na investment, though hi nga yi vitani investment, hi vitana ku i community laha hi pfunanaka kona. Loko u faka mali ya wena, swi depending ku wena i lava ku nghena hi mali muni, mali ya wena laha ka Triple M ya kula, i kula hi 30% every month. Swi vula ku mali ya wena hi siku yi kula hi 1%, i ku loko hela month yaleyo i 30%. Ni nga endla example hi ku loko u nghene hi 100 rand, triple leswiwani mali ya wena yi ta kula hi 30%, which is month end mali ya wena u yi withdrawa se yi ri 130. Swi ya hi wena kumbe wa yi withdrawa or kumbe u lava ku yi tshika mali ya wena yi kula. N'hweti landzelaka mali ya wena yi ta kula hi 30% ya 130 leyi u nga zangi ku withdrawa, which is nga i 169. So swi ya hi wena ku i lava ku u yi tshika yi kula or kumbe u lava ku yi withdrawa. So Triple M as hi nga laha hi te ku pfuneni vanhu ku ri hi va chucha ka ti-debt, ka ti-financial slavery, ku ri va va free. So leswiwani ti-network to fana na leti i ku ti pfuna ku i huma ka swikweleti, ende ti pfuna ku i create swilo leswi swi lavaka. Sometimes i nga tirha entirhweni, ma tirha vo ti-30 years, 40 years, mara i nga afford ku endla xilo lexi u xi lavaka. So network to fana na leti i ku ti mi pfuna ku i swi tiva ku loko ni lava ku endla xilo xa so ni nga investa so, hikuva ya investa ti-bank, mara nje leswiwani ntiyiso wa kona i ku investa a bank swona swi kahle, mara mali a yi kona a bank. Ti-percent leti u nga ti kumaka loko u investa bank, it's only 7% lembe hinkwaro. So i 7% yaleyo nge endli nchumu, i mali yitsongo. Swi lava u investa how many years ku ze u kota ku endla swilo leswi swi lavaka. So as hi ri Triple M hi ri so hi te pfuneni vanhu. So ku joyina i free, na loko u nga twisisi loko hi heta laha mi nga ta mi ta hi vutisa swivutiso ku swi endliwa njhani, i joyina njhani. So ku joyina ka Triple M, loko u nghenile i va na ti-login in details ta wena, ku fana na loko u ya pfula bank account, a ni ku va ku nyiketa khadi ra wena leri wena i nga ta dirowa hi rona, pin ya wena i tiviwa hi wena. So Ni ta mi explainela loko mi lava ku joyina, loko munhu a ri interested. Hlamusela many patients wa ka Ngwenya, ni manager la ka Tikoleni. Mali sesi va suke va ta akaya, va ta helela proposal, va lava pfuniwa, va lava ku pfuniwa hi funding la ka stimulation center xa vona. Ivi hina tanihi ti-representative ta Triple M hi oblige ku hi ta va pfuna. So lexi hi nga xi endla, hi xavele vana jumping castle leyi nga ta fikaka va ta yi delivera, leyi nga costa vo ma roughly 8,000 to 9,500. Hi tlhela hi xavela vana ti-food parcels leti vana va nga ta teka va famba na kona emakaya, va ya dya hi khisimusi, va dya na mhaka ya vona. Hi tlhela nakambe hi va xavela swikipa swa ka Triple M ku komba leswaku hi na ti-sponsor ta vona. Se munhu un'wana na un'wana la lava ku sponsorisiwa hi Triple M a nga ta na yena, mi tisa ti-proposal ta n'wina, hambi mi nga ri ti-member ka Triple M, na n'wina hi ta mi pfuna, hikuva Triple M yi pfuna community hinkwayo, a yi khethi ku yi teka mali yi tshika mali. Yi pfuna ngopfu vana va disabled, yi pfuna ti-orphanage, yi pfuna nakambe na ti-old age home lava lava ha va pfuna, na swin'wana leswi nga tivekiku swi lava ku nakona hi pfuna tanihi Triple M, naswona mi ta hi tivisa hi swona. Okay. Njhani? Va se va karhele ne? Va hisa. A no va muvulavuri wa Xichangani kahle kahle, mara ni ta ringeta, ni tshemba ku hi ta twana ne. Mina se va vulavurile, mina ni Dr Sadiki ni huma hala Polokwane. Ma yi twisisa mhaka leyi ne? Na mina ni na n'wana wa mutsoniwa, n'wana wa mina wa mutsoniwa, disability ya yena va ri i cerebral palsy, u tirhisa e wheelchair, u na 27 years sweswi ni vulavula, ma swi vona ku ri i buti lonkulu wa le. Se leswi ni navela ngopfu ku vulavula xona i mhaka ya ku hlohleleta, ya ku hlohlotela vatswari laha na vona va nga na vana va vatsoniwa, ku ri munhu loko u ri na n'wana wa mutsoniwa a swo vula ku ri i ku hela ka misava, ku ha ri na vutomi ku ya mahlweni. Se vana lava va hina va vatsoniwa, loko va vulavurile mfundhisi na mpundzu loko hi sungula laha, a hi va hlayiseni kahle, hi va nyika rirhandzu ku fana na vana lava van'wanyana hi nga na vona. Hi nga va hlawuli laha emakaya kumbe emitini ya hina, vona hi va tekanga ku vo va special. Vana lava va hina a vo va special. Mhaka leyi nga kona i mhaka ya ku ri kumbexani a nga va tsandzeka leswiya na leswiya na swin'wanyana swo biha, mara i n'wana la a humaka ka Xikwembu. Se mhaka yin'wanyana leyi na ku hlohlotela i mhaka ya ku ri lava tirhaka laha ka center leyi a va tirhi hi matimba, a va tirhi hi ku khomana, hi ku sesineli ha swi twa ku ri i manager, mara hi nga tshami hi khondla mavoko hi ku sesineli va yo lava ya ha va vona. Hi la ku vona vo sesineli, ma swi vona ku ri lahaya a swi kahle, ma swi twisisa kwa hisa, ende vana va tele, ende vana lava va hina most of them va lava space, va lava ku ri va va na shelter ya kahle. Loko ku ri nkarhi wa ku tirha va huma halaya va tirha va endla yini, va va na ti-activities to tala leti va ti endlaku. Hayi vulavula hi ta vulavula la hi khoma mimayiki ku va tirha ngopfu, hi va vonile va endla swini, hina ho kombetela hi yimele kule na hina a hi twisisi ku day care center yeleyi, na hambi ni nga ri hava n'wana la na mina laha ni bilonga kona, a ni contribute ka development yin'wana na yin'wana leyi hi vonaka ku ri hi nga pfuna. Mihleketo wun'wana na wun'wana lowu n'we mi nga na wona lowu mi vonaka ku ri u nga endla development, na n'wina tanani mi tihlanganisa na sesineli, mi ku hawa mina ni vona ngaku hi nga ya ka khampani leyi, mina ni vona ngaku hi nga ya ka vaximanimani va nga ta va hi pfuka va hi pfuna hi muako, ni vona ngaku hi ta ya ka ximanimani va nga hi pfuna voho va hi borela mati. Mihleketo yeyo yeleyo hi nga vulavuli hi ri kule leyi, hikuva va tirha ngopfu, ha hi va vonile, heyi va na mbilu mani, va na mbilu, un'wana na un'wana u na yona. cincengi mahemba mataku loko ni yimela ku humelela yime ni le ku ringeteni ka mincino liyani ku loko ma swi twisisa ne se ya ntsandza loyi a nga ta ni bela ncino lowu ne ni ta humesa swin'wana exikhwameni a yi voni loyi a nga ta fika hambi mindla njhani a mi pholicha mavolovolo mara ni lava laha ka mincino liya ku mi tshama mi tlhe mi yima hambi swi ku yinyana va vona ni lava ku loko vo swi kota ni mi ta humesa swin'wana a ni me ya ntsandza why me ntsandza kodring a loko n'we laha mi tshama wa mi humeseriwe nchumu n'we mi tshama laha mi va komba ncino a ni wun'wanyana a huma le xikarhi le. Ni vona ku na na makhanselara va nga nghena va balance.